palso nga ayat when nagriruat nupay kasta bumangon na iti kaya rika tay pataw agkatangkatang amok at apay namnamang iti likudan ipagiltibyan nanging inom ang nagbaliw keteng nika sa kaniya timteng katbiyag ko ti umno nga oras mangsalbar kaniya panaka iwawa ket ammo aglunitan sugat pinarway naglabas inhirot ng wakniten lapet daytoy biyak sikan ti ururay inamay bayagen pabili ko'y narasikin na lupoy anak diyan maibalikas lukasanod panagyaman ko Rika tay pataw agkatangkatang amok at apay namnamang iti likudan ipagiltibyan nanging inom na nagbaliw keteng nika sa kaniya ko di umno nga oras mangsalbar kaniya panakang iwawa ket ammo aglunitin sugat pinarwan naglabas ininot ng wakniten lapet daytoy biyak sikat ti ururay bayage amang pabili ko'y nanasikin na lupoy anak diyan maibalikas lukasanod panagyaman ko nanging inot ang nagbaliw keteng nika sa kaniya timting katbiyag ko di umno nga oras mangsalbar kaniya panaka iwawa ket amok aglunitan sugat pinanway naglabas ininot ng wakniten lapet daytoy biyak sikan ti ururay kinapay payagen amang pabili ko'y narasiken na lupoy anak diyan maibalikas lukasanod panagyaman